haina bagi update katal tui phaika belai keno chini bubagra tongthokjakmani bising tuike bo kaisa post khlairi kuwa Asamni sar CM Himanta Biswa Swarma Bai je mala yei kaisa picture bo nahajak kai norok o jaga nugui ton khana di o picture iko o jaga bubagra sika belai keno bo hambai rekha sar Himanta Biswa Swarma no Borosika, thank you, Hemanta Biswa Swarma, for your assurance and statement today. We are keen to resolve the indigenous people issues, and we are glad the process has been initiated in a time-bound manner. I also thank the Home Minister Amit Saha who has taken the time and effort to address the problems of our Tiprasa people. The Tiprasa are united Thancha for a better future, and I am willing to sacrifice everything for our people. Nei ojagao bopus klairika. Mane bo kokbor bai singawna tungtabo saimana thanga naidi. Boros hawa tini belai kheno tongthokka tei sar Hemanta Biswa Swarma Hambai ni bosaka tei chini je tipra sarok ni je jungjal solution khainani bagai je uchah khlaimani bagai tei chini tongthok mungni je kaisa jorone bisingono je chengi rejakmani bagai chini je Bharatni Home Minister Amit Saha Noh ang ani bokhabai Hambai Yaphar bo sini tipra sarokni jungjal rokno naikolnani bagai soi jorawano bo a je process no chengsai rmani bagai ni saka tebo saka tipra sarokni kaisa naithok thinang ungnani tei thancha khlaiei tei ang ani je lukurokni bagai jotto no yakarei renani bo ang raji tongo ni bo saka enggarok saiman kana chini bubagra tweet tei tamai ni bo tweet khlaika ga kha khlainrok video no jaja kana hinei norok manchak norok ni friend chong threbo share khlai redi belai kana abo latest update norok ni bagai chini bubagra belai kana tongthokjagwi Hemanta Biswa Swarma bo the CM Assamni bonobo Hambai Janokha te abna kaibo chini sar ni Home Minister no bo Hambai Yaphar Kha chini sar Amit Saha Noh bo te chini bubagra bo saka chini tipra sarong ni bagai ang thinang ni bagai kaisa naithotok sanamoi thancha kai ang rnai tei ani tipra sarok ni bagai ani lukurok ni bagai ani projarok ni bagai jotto no ang yakari renani bo ang raji tongo ni bosau asukno engka haina next video malai pinai awan bagian rokok borok ni tag entertainment YouTube channel bo subscribe khlai ton di tenen baga asukno jotona Hambai Yaphar Kha